Et ma küsiks esiteks, et kui paljud teist on üldse bürokraatist kuulnud? Väga hästi. Aga tore. Ühesõnaga, ma ütlesin, räägin siis neile võib-olla, kes veel ei tea, et bürokraati näol on siis tegemist avaliku sektori ja loodetavasti tulevikus ka erasektori virtuaalassistentidega koos toimelise võrgustikuga. Mis siis toimib kasutajavaatest ühe kanalina, millega riigiga suhelda. See vastab siis... See vastab kodaniku pöördumistele siis ühtest kanalist, ehk siis kodanik ei pea enam tulevikus ise teadma, missuguse asutuse poole pöörduda, vaid tema küsimus, soov, mure suunatakse otse vajaliku asutuse poole. Oluline on seda ka mainida, et see töötab 24/7, ehk enam ei pea kodanik jälgima asutuse siis lahtioleku aegu, ehk saab igal aja hetkel suhelda, nädalavahetusel öösel, millel parasjagu vajadus on. Oluline on ka see, et see on automatiseeritud ja tulevikus hetkel saab seal suhelda teksti näol, aga tulevikus ka kõne. Ja sa saad selle chatiga kõneleda ja siis sa saad vastuse. Kokkuvõtvalt peaks see lahendus oluliselt lihtsustama riigiga suhtlemist. Ja mainin veel ära, et seda arendab siis RIA ja koostöös NKM-iga. Ja vaataksime äkki koos ühe tutvustava video ära, mis näitab, kuhu me tulevikus tahame selle projektiga jõuda. Bürokraat. Ma ei tea, kas temast tasubki rääkida? Mis temast siis nii erilist on? No hea küll. Bürokraat on lihtsalt üks kõige tavalisem tehisintellektil põhinev Eesti riigi virtuaalne abiline. Ta ei tee mitte midagi isäralikku. Õigupooles tegeleb ta täiesti tavaliste ja mõnikord isegi igavate asjadega, nagu vajalikul hetkel loa taotlemine, dokumentide uuendamine või leitud dokumentidest teatamine, värske lapsevanema toetuste taotlemine või kohustusliku kirjanduse raamatukogust laenutamine, tarbija õiguste eest seismine, leki mõlkimise tagajärgede eest hoolitsemine, vaktsiini info jagamine, metsaandide tuvastamine ja tuhande muu igava asjaga. Nüüd sa oled kõik selle ära kuulanud ja mõtled kindlasti, mida sa peaksid kogu bürokraati poolt kokkuhoitud ajaga üldse peale hakkama. Kes küll võiks teada? Täna on kõige mõnusam rannailm Pärnus. Soovitan sõita elektritõuksiga pääs külla ja minna sealt bussile. Bürokraat on digiriigi virtuaalne abiline, tänu kellele ei kuluta sa oluliste ning lihtsate eluliste küsimuste lahendamiseks ühtegi liigset hetke. Vali endale sobiv kanal bürokraatiga suhtlemiseks ning saad kõik asjad aetud, alati ühest kohast. Kuidas saad siin aidata? Nii, hetkel on bürokraat siis kas liidestatud või liidestamisel kuues asutuses, milleks on siis Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalveamet, Rahvusraamatukogu, PPA, Haridus- ja Teadusministeerium, Statistikaamet ning Mainor Ülemiste. Ning tulevikus loodame, on plaanis bürokraatiga liidestada kogu avalik sektor, et me saaksime kõike olulisemaid riigi ja üldse avaliku sektori teenuseid tarbida läbi bürokraati. Ja natukene bürokraati ökosüsteemist, ehk siis see on meie üks suur eesmärk, ollagi siis selline ühtne riigiasutuste ülene võrgustik. Ja nagu Kristiina ka enne mainis, siis kui kodanik pöördub ükskõik millise kodaniku küsimusega ühe bürokraati poole, siis ta peaks saama kõik vastused, olenemata, mis asutuse haldusalasse see kuulub. Seega sa ei pea kunagi kanalit vahetama otseselt selleks, et jõuda oma küsimust või saada oma küsimustele vastused siis. Ja bürokraati siis öökosüsteemi kaks väga tähtsat osa on ühelt poolt siis arhitektuursed komponendid ja teiselt poolt siis masinõppelised lahendused. Ja heaks näiteks võib tuua näiteks DMR lahenduse, ehk siis Distributed Message Room, eesti keeles siis hajus sõnumi ruum, ja see võimaldab siis bürokraatil jagada asutuste vahel infot. Ja sinna kõrvale võiks tuua näiteks tulevastes arendustes realiseeritava juturoboti klassifitseerija, mille kaudu me siis hajusõppe lahendustel suudame tuvastada selle kodaniku pöördumise ja selle suhtuse eesmärgi ilma, et me reaalselt seda sisendinfot kordagi asutusest välja saadaks.
Ja kuna meil on üks väga äge eesmärk, nimelt kõik arendused on juba täna avalikud, kõik arendusprojektid toimuvad avalikult, kõik kood on avalik, siis soovitan juba täna minna ja jälgida meie tegemisi Bürokrati GitHubist, ehk siis github.com/bürokrat. Kus siis Bürokrat tänaseks jõudnud on? Et Bürokrati arendamistega alustasime Riias möödunud aasta teisel poolel. Ja esimene Bürokrati versioon kõige olulisemate funksionaalsustega jõudis valmis käesoleva aasta mais. Need olulisemad funksionaalsused on siis kodaniku pöördumiste vestlusaken, mille kaudu siis saab kodanik konkreetse asutuse poole pöörduda oma mure või soovi korral. Ja teine oluline siis funksionaalsus on Bürokrati nii öelda tagatuba, mis on siis klienditeenindajale mõeldud liides, kus klienditeenindaja saab nii selle kliendiga otse suhelda, kui ka treenida Bürokrati targemaks. Et hetkel Bürokrat suudab ise automaatselt vastata lihtsamatele kliendi küsimustele. Kui on keerulisem küsimus, siis saadetakse klient klienditeenindaja poole. Ja kõik vestlussessioonid salvestatakse ning andmeid kasutatakse Bürokrati edasitreenimiseks. Et Bürokrat oleks nii täna kui ka tulevikus võimeline meiega veel automaatsemalt suhtlema, on nii hetkel kui ka tulevikus plaanis kasutusele võtta erinevaid keeletehnoloogilisi lahendusi. Hetkel on kasutusel tekstianalüütika, aga lähemas tulevikus võtame kasutusele ka kõnetuvastuse, kõnesünteesi ning masintõlke lahendused. Ja ning kaalume ka seda, loodame saada lähimas paaris aastas sinna ka viipekeele tuvastuse ja sünteesi peale. Et liigume selles suunas ka. Ja natukene siis ka nii-öelda sellest kliendiandmete treenimisest, kuna klienditeenimise sektoris me tegelikult toimime, on siis üheks väga oluliseks kohaks just see tõttu, et kodanikud pöördumised ja avalikud teenused on tihtipeale väga tugevalt seotud isikuandmetega, siis meie küsimuseks on lahendada just see, kuidas me treenime kõiki neid andmeid masinõppel turvaliselt. Ja esimene samm, mida Bürokrat selle suunas astub, on see, et 2022 aastat nüüd detsembris, ehk siis järgmisel kuul, peaks valmima siis esimene versioon andmete anonüümimise rakendusest, mis on siis eelduseks turvalisele kliendi andmete treenimisele ja ma räägin sellest järgmisel slaidil lähemalt. Ja samuti siis on ka meil teisi siukseid keeletehnoloogia suunalisi eesmärke. Üheks on kindlasti siis olemi ja teematuvastuse kvaliteedi parandamine, suhtuseesmärkide kvaliteedi parandamine, siis loomuliku keeletöötluse parandamine, mitmes keeles suhtlemine, nagu Kristiina mainis, aga kõnepõhine suhtlemine. Ja natuke siis andmete anonüümimise rakendusest lähemalt. Et siin on näha reaalselt juba prototüüpi, mis on valmimas sellest rakendusest. Mis on siis selle põhine eesmärk, on siis see, et me võtame kasutusele tänased olemasolevad lahendused, näiteks nagu NERKorpus, ja me integreerime need olemituvastuse mudelitega. Ja kuidas me saavutame selle kvaliteedi on see, et meil on NERKorpuse koos mudelitega, sinna juurde me lisame regaks mudelid ja ka veel otsaotsingul põhinevad lahendused. Ja kogu selle arenduse jooksul siis valmib kõigepealt siis korpus koos mudelitega, veebiliides ja rakendusliides. Ja rakendusliides saab põhimõtteliselt juurutada endale ükskõik, missugune ettevõtte või asutus Eestis toimub eesti keeles. Ja vaheti ole, mis on sinu siis vastutusvalkond, me võimaldame järel treenida siis seda korpust asutuse spetsiifiliste andmetega. Ja kui veebiliides on siuk avalikult kasutatav liides, mille kaudu, mis siis põhinebki baaskorpusel ja baasmudelitel, mis me arendame ja olulisemaid isiku andmeid võimaldab tuvastada, siis rakendusliidese juurutamisel on võimalik kliendil kirjeldada uusi regeks mudeleid, kasutada oma isiklikku korpust või siis järeltreenida korpust. Ja, kuna Bürokrat peab hakkama saama väga eriilmelise kõnega, olema võimeline seda tuvastama ning analüüsima. Mitte kõik ei räägi nagu Margus Saar või Astrid Kannel. See tõttu on vaja meil väga eriilmelist kõnematerjali, et saada kõnetuvastust veel paremal tasemele, kui ta täna on. Selle tõttu me oleme algatanud riigis käesoleval aastal kaks väga olulist täiendavate, just spontaanset kõne toetavate kõnekorpuste tootmise projekti.
Kõige tähtsam neist on siis Anneta kõned kampaania. Tegemist on siis üle-eestilise kampaaniaga, millega me kogume tavaliste eestlaste spontaanset igapäevast kõnet. Meil on väga suur eesmärk, loodame jõuda 4000 tunnini, et see oleks väga, väga tore. Siis, et mida rohkem eriilmelist materjali me kogume, see on ka meil eraldi eesmärk, erinevad murded, aktsendid, slang on väga oodatud. Ja seal on nüüd kaks kriteeriumit, et kuidas seal osaleda, et peab olema vähemalt 18-aastane, seda siis andmekaitselistel tingimustel peab vähemalt mingil määral eesti keelt oskama. Ei pea olema emakeele rääkija, võib-olla ka vabalt alles keele õppija, aga et midagi peab oskama. Siis andmed kogutud kõnematerjalid me siis transkribeerime ja anonymiseerime, ehk eemaldame sealt siis kõik konkreetsetele isikutele viidata võivad fragmendid. Ja sel järel me avalikustame kõnematerjalid ja nendele vastavad transkriptsioonid Eesti avaandmete teabeväravas, nii et kõik huvitatud osapooled saavad need sealt vabalt kätte ning saavad neid kasutada oma toodete ja teenuste edasiarendamisel. Ka annab kogutud andmestik olulise sisendi teadlastele tänapäevase kõnekeele uurimiseks. Siis, et selle kõne annetamine iseenesest on väga lihtne. Tuleb minna lihtsalt lehele annetakoned.ee või annetakõned.ee või skaneerida käesolevat QR-koodi. Siis seal kodulehel saate valida 8 teema hulgast teid parajasti kõnetava. Teemad on väga seinast seina, võite rääkida kultuurist, spordist, loodusest ja kui ükski teema ei kõneta, siis võib ka valida vaaria teema ja rääkida täpselt sellest, mille kohta parasjagu soo on. Ja kõnet saab annetada kõigist nutiseadmetest, ehk siis nutitelefonid, tahvelarvutid, lauaarvutid ja sülearvutid. Et see on väga lihtne. Siis ühesõnaga ma kutsun teid kõiki, ma kutsun teid kõiki oma kõnet annetama tulema, et kutsuge ka oma perekonnaliikmeid, sõpru, tuttavaid, mida rohkem kõnet me kogume, seda kaugemale me selle kõnetuvastuse arend ja keele arenguga jõuame. Ja. Teine olulisem projekt on siis spontaanse kõnematerjali transkribeerimise projekt, et oleme siis käesoleval aastal inimtööjõuga transkribeerinud siis 400 tunni ulatuses spontaanseid ja IT-valdkonna kõnematerjale, mis siis pärinevad avalikest allikatest, ehk siis Kuku Raadio ja Vikerraadio arhiiv, 2021. aasta arvamusfestivali salvestised ning algoritmi podcastid. Taas kord töödeldud materjalid avalikustatakse avaandmetena avaandmete portaalis ja kõik, kes vähegi on huvitatud, saavad need andmed seal vabalt kasutada. Ja selleks on olemas ka materjalid omanike load, et meil on luba olemas neid asju teha. Ja keeletehnoloogiast edasi siis, et selleks, et me saaksime tulevikus konkureerida siis oma riikliku virtuaalse assistendiga Siri või Alexaga, me tahame ka võimaldada kõnepõhissuhtlust. Ja kui 2022 on meil käesolevalt praegu toimimas üks turu-uuring, mille kaudu me tegelikult tahamegi teada saada, et kuidas üldse juurutada kõnetehnoloogiaid ja kuidas inimesed seda vastu võtavad ja kuidas me läheneme sellele juurutamisele, siis järgmise 2 aasta jooksul me tahame ka jõuda nii kaugele, et bürokraatiga saaks kõneda nii tekstis kui ka kõnes. Ja samuti, kuna ligikaudu 67% Eestis elavatest inimestest tegelikult on ainult eesti keelt emakeelena kõnelevaid inimesi, siis seal on see 33% ülenud inimesi, kelle emakeeleks on kas vene keel või mõni muu keel, siis meie suureks eesmärgiks ongi olla kõikidel kodanikele kättesaadav ja sellepärast me liigume ka edasi mitmekeelsuse teemadel. Ja kui 2022, siis MVP on loodud eesti keele põhjal, ehk siis see on treenitud eesti keelsete pöördumiste põhjal, siis juba 2022 teises pooles me tegelikult alustasime masintõlke lahenduste planeerimise ja arenduste juurutamisega. Ja järgmise aasta alguses peakski siis olema esimesed sellised masintõlke toed bürokraatis, ehk siis nii keeletuvastuse võimekus, kui ka siis klienditeenindajale suunatud masintõlke tugi just bürokraati tagatoa poolel. Ja nii nagu ka eelnevalt, siis järgmise 2 aasta jooksul on meie suureks eesmärgiks olla ka suuta ka bürokraatina suhelda kodanikuga
selles keeles, mida ta soovib. Vähemalt kõige põhilisemates keeltes. Et täna me pakume ka lahendusi järgnevad siis saksa keeles, vene keeles, eesti keeles, inglise keeles, mis on siis tänasel hetkel kõige põhilisemad keeled, aga tulevikus see ampluaa kindlasti laieneb. Ja natukene ka siis sellest, et mitmes kohas oli mainitud just klassifitseerijad ja hajusõpped, et bürokratil on tulemas selline väga huvitav arendus nagu bürokrati klassifitseeri ehk siimuke. Ja mis selle põhimõte siis on see, et me realiseerime selle neljas osas ja neljal erineval tasandil. See tähendab, et ühed poolt siis me tahame seda realiseerida nii juturobotite kui ka e-mailide põhjal ja teiselt poolt nii lokaalsel kui ka globaalsel tasandil. Ja mis on siis klassifitseeri eesmärk, näiteks võtame lokaalse juturoboti e-mailide klassifitseerija, on see, et kui keegi kirjutab e-maili asutusse, siis see klassifitseerija suudab lokaalselt õigele inimesele suunata ära klassifitseerida, mis pöördumine, mis teemas on ja kes on selle e-maili eest vastutav või kes oskab talle kohe vastata. Globaalsel juhul siis me tahame seda teadmuse jagamist teha asutust üleselt ja seal tulebki siis mängu hajusõppe. Ehk siis kuidas me suudame ilma, et andmed väljuksid oma esialgsel kujul asutusest kunagi jagada seda teadmust ja tuvastada siis klasside kaudu, et millises asutusse milline pöördumine võib kuuluda. Ja sama väljakutse ootab meid siis ka juturoboti pöördumiste sees, et kuidas me üldse haldame kõiki juturobotite pöördumisi ja just neid, mis ei ole tegelikult selle konkreetse juturoboti haldusalas, et teadagi siis iga asutus, kes selle juurutab, tema nii-öelda treenib selle enda asutusi sisestel andmetel ja meie eesmärgiks on siis võimaldada seda teadmust jagada läbi hajusõppe ja anonüümitud siis masinõppeliste mudelite turvaliselt siis asutust üleselt, ehk globaalselt. Ja sellega me tänaseks lõpetame. Täname teid bürokraati tiimi nimel ja tulge kõik kõnet annetama. Aitäh! Ja vaadake meie GitHubi! Aitäh! Ja meil on tulnud paar küsimust. Ja esimene küsimus on Sven Laurilt, et kas NER olemite tuvastamise treenimiseks vajalikud korpused on avalikud või osaliselt avalikud? Ma eeldan, et siin on siis küsimus selle anonüümimise rakenduse pool, et need NER-korpused, mis me treenime just isikuandmete põhiselt, avalikustatakse samamoodi siis avaandmete portaalis. Esialgu on koheselt kättesaadavad bürokraati GitHubis, kui need valmis saavad ja seejärel neid laetakse üles avaandmete portaali. Kõik on kättesaadav. Kõik meie arendused, kõik meie kood on alati kättesaadav. See on meie üks suur eesmärk. Tänased NER-korpused on tegelikult treenitud siis olemasolevate NER-mudelite põhjal, mis on Tartu Ülikooli poolt loodud. Ja kõik need NER-korpused, mida asutused ise treenivad, neid treenitakse ikkagi asutuses iseselt ja neid andmeid nad ei pea jagama selles suhtes välja poole. Aga need BAS-korpused on siis olemasava andmete portaalis ja kindlasti me liigume ka bürokraati NER-korpuste puhul edasi sellega, et me saaksime neid avalikustada, neid korpuseid. Aitäh! Ja meil on teine küsimus ka Otto Mättase poolt, et kuidas meelitad erasektorit kaasa lööma? Kas bürokraat võiks tuua ettevõtted riigipilve, et soodustada bürokraati kasutamist õpetamist? Täna meil on tegelikult juba üks potentsiaalne erasektori klient, kes meid juurutab, on Ülemiste Mainor ja see lähenemine on ikkagi natukene teine, et erasektor saaks juurutada, aga teoreetiliselt see on täiesti võimalik. Et ma arvan, et siin pool riigipilve kohta ma ei oska võib-olla nii hästi küsimusi vastata, aga kindlasti meie tehniline tiim oskab sellele paremini vastata. Aga see on reaalne, seda täna kasutatakse ja kui esimesed lahendused tulevad, ehk siis näis. Aitäh! Ma küsiks omalt poolt ka veel, et mis kogemused on täna avalikussektoris selle juurutamisel ka, et mis takistusid kohtate teel või mis on need skaleerimise võimalused või... Jaa, no täna meil on tegelikult ju valmis MVP, ehk siis me töötame igapäev selle nimel, et me saaksime aina rohkem funksionaalsust, kasutaja mugavust juurde, rohkem võimekust ja ka tehnilisi lahendusi.
et ma arvan , et tänasel hetkel me oleme laivis , oleme tta.ee ja sinna juurde ka siis majandustegevuste register ja samuti kratid.ee lehel toimib täitsa hästi ja saame igapäevast tagasiside juba , mis on meile väga oluline . Ja Kristiin enne mainis ka mitut asutust , kes on meile kohe-kohe läbi minemas , et töötame selle nimel , et meil oleks võimalikult palju asutusi , selle kaudu me saame oma ökosüsteemi realiseerida ja saame hakata infot jagama siis erinevate asutuste vahel , aga see eeldab ka teiste tehniliste komponentide edasiarendust , mis meil jooksvalt tulemas on . kuna me oleme ka keeletehnoloogia konverents , siis kas bürokraat võiks anda ka keelenõu ? Keelenõu ? No sellega saab hetkel Heiki väga hästi hakkama . Me ei tahaks nende leiba ära võtta . Meil on veel küsimusi ? Kui ei ole , jah . kust tuli nimi Siimuke ? Küsimus oli , kust tuli nimi Siimuke ? Võib-olla oskab . ei , mina tean , see on Siim Sikkutilt . endine IT-valdkonna asekantsler siis , eelmine